Awu. Ayiphinde lento makhosi. Uthini makhosi? Uthini makhosi? Uthini makhosi? Ngithi inkosi yamapiyano yo. Siyavuma makhosi. Yabo. Siyavuma makhosi. Manibo. Ah, niya. Eh mai ungaphuzi ungaphuzi. Sivumise makhosi futhi. Makhosi Makhosi sinawe. uthini? Inkosi yamapiyano yodwa. Vumani. Siyavuma. Yo. Yo. Ah, uyazi umalume ukhona stakhe vyoni. Ubani? Khona umstakhe. Uthi umalume ukhona kule nto le. Ukhona. Yebo sikhona siyavuma makhosi. Siyavuma. Iyodwa inkosi yamapiyano. Iyodwa, Siyavuma makhosi. Ongamthanda uzamthanda. Siyavuma siyavuma makhosi. Qhubeka makhosi. Qhubeka makhosi. No. Amakhosi akhulumile. Siphuzeni makhosi. Makhosi. Asiphuzeni Ikoya, makhosi. ikoya this year drop by him. Makhosi. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Makhosi Ikoya. amakhulu. Ikoya kulonyaka lo. I-drop by him. Makhosi. Makhosi amakhulu. Awu nkosi yami umakhosi. Siyavuma. Man ungajabuki. Wona Hayi man. Makhosi. Makhosi. Ima makhosi akhuluma. Yeah. Amakhosi athi asiye ngeDon Julio. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Azikhale. Siyavuma. Siyavuma. Abara amakhosi asidakelwa. Afuna sidakwe manje. La sidonile amampela makhosi. I-one price lalile. Hey, iyashaya. Lalile. Hey yashaya makhosi. I-one price lalile. Ah, iyodwa inkosi yamapiano siyavuma makhosi. Inkosi yamapiyano yodwa. Vumani bo. Siyavuma. Siyavuma. Umfo kamkhulu. Siyavuma. Uye yedwa. Thetha ngayo indoda. Uye yedwa. Ukamzane small. Siyavuma makhosi. Hello. Yibo. Inkosi ekhothama Ayi. ngomculo kwamanye amakhosi amanye amakhosi akhathamela abafokazana. Ah, kodwa malume. Ehhe inkosi Khokho. yepiano ke leyo. Siyavuma. Ehhe. Ikoya kulonyaka. Nomthando yozamthando. Awu, nayo leyo. Yeah. Nayo leyo. Injani? Thetha ngayo indodana. Injani? Uhamba nayo. Uhamba nayo usilayi phela. Khuphuka mfoka mkhulu. Uyayizwa indaba? Khuphuka. Siyakhuphuka la. Phezu kwakho qala ngawo mfana. Mfana umqhele uwodwa but ufithe umuntu oyedwa. Labo banamakhanda akronga awungeni. Ongakuthandi ozokuthanda mfana wami. Ngiyakuzwa malume. Khuphuka mfoka mkhulu. Siyavuma. Yo, yo. Nangu, nangu malume. Nangu malume. Malume. Awe masefusi. Ah, malume. Ah, malume bazosibheka. Masefusi. Ah, bayithi mina. Eh? Bazosibheka. Sobabo sidle amabhena. Bazosibheka malume angeke. Sorry manje. Koya koya dropping soon. Koya dropping soon. Yes. Idroba indodana. I-drop ikoya idropa indodana. Khuphuka mfoka mkhulu. Khuphuka. Ayi. Khuphuka khuphuka iza nayo malume iza nayo. Abantu bezilaya kanti sebelayeke bona ngoba sezibashayile. Hawu madoda. Ngiyatshela. Eh. Esilaya. Malume. Siba bana sambe. Ah, as long as at least bayazi ikoya ukuthi drop ubani. Ifikile. Ikoya ifikile. Usilaya ukhona. Shintsha play. Yeah. Ukhona umfo kamahlombo ohlala. Ikhona indodana. Indodana umfo kamahlombo ohlala. Bathi bayayichatha umuntu uphumele ngaphandle. Hawu madoda. Ngiyakutshela. Malume. Injani? Ayi baba. Malume. Usilayi inkunzi malanga. Malume. Owabalaya balayeka. Ayi. Wathi eshuka isilayi sashukeka isilayi badakwa abantu. Khuphuka mfoka mkhulu. Basha bakhuphuka. Khuphuka malume. Ivale mfana. Ayi. Ay. Yebo, injalo indaba. Injalo indaba. Khuphuka mfoka mkhulu. Gcwala ngaha. Uyabaleka lo makumele isangoma simtshele indaba zakho. Jona ngawe mfana. Ngithetha ngawe. Hello. Amakhosi awanayo indaba for lo mfana lo. Ingoba uwrong. Uyena yedwa umalume. Uyena yedwa. Usilayi phela usilayi uyena usilayi phakathi kwabantu. Awu madoda. Uke wabona umuntu phakathi kwey'lwane. Ayi. Uphile zoo uphila ney'lwane kodwa uyena umuntu. Injalo indaba malume. Ngiyakutshela. Khuphuka mfoka mkhulu. Bathi bayambamba. Kanti bamdedela. Ayi. Bathi bamcindezela. Kanti bamkhuphula. Ayi. Bathi bamdlela umona. Nazo. Kanti uzithulele. Nazo. Silayi-ke lona. Ayi. Ya. Khuphuka malume khuphuka. Ngiyakutshela. Bathi bambamba ngamawashingi. Ayi. Kanti uzithulele. Hawu madoda. Bathi bamcindezela. Isizwe simbhekile. Khuphuka mfoka mkhulu. Yanda. Ayi. Silayi zatsotsi. No. Noma singayivala maye. Ayivale vale Umi yakho upheka 24 kilometers. Ah malume. And manje uzofuna ukuzidlisa ukudla okushisayo. Miyagi ke lo sikhuluma ngaye malume. Yimi impela. Yimi impela. Qala ngawe mfana. Ithi sibone kusasa. Include because Oh. Umdala malume. Iqolo liyala. Iqolo liyala. Kunzima lokhu. Iqolo liyala. Kunzima lokusithatha. Ngathi ngiyalala flat. Kunzima Iqolo lokusithatha. nangesisu. Bathi kuba worse mntanami. Ngihluleke na ukuvuka. Yabo malume makangalala phansi umgibele ngale nyawo zakho uzoba right. Mhlawumbe ya mangalala ya. Lento ayidingi isibhedlela lento le. Mara wena mawubheka ugitshelwa usize 11 uzophila. Uzophila kanjani silayi? Phela lapho usuka ungafuni ukuphila. Usuka ufuna ukuthi umuntu akubulale. Phela uzokudedelela lo mfana lo malume. Uzokudedelela lo mfana malume angeke. Angeke. No, malume, no malume. No malume. Sozamela indlela. Hey man, ngiyakuvusela mani yo. Hayi ufuna ukugibela man sozamela indlela. No. Ngathi mawuphuma uphume naye malume lo mfana. Aphume for good. Dedela umalume. Dedela umalume angeke silunge. Lokhu uzomgibela wena la emuva. Hayi angeke. Angifuni ukumbulala. Awufuni ukusibulala lo malume. Hayi lo muntu angeke. Hayi angeke. Angeke. Amara yiyo le mpahla le. Ayiyo. Ayiyo. My gents, please man, ngiyacela. La. Sesiqedile malume sakho. Malume siyahamba malume. Eprad no, eprad ngiyakhuluma. Ikoya ngiyayidroba. Okay, fine. Yeah. My gents nibambane kanje, please. Yabona uma uphethe umi yakhe, he's a good guy. Just that uyathanda ukushaya. Kuna just that kan. Oh. Yazi masephuma la. Ayigijimi le. Sengiyakhuza manje. Ushaya labafana laba engize kubona. Yena ufuna ukubashaya ewungiyakhe. Angeke ayenze leyo nto ke manje. Abekho laba bekaphika nabo. Bawugoba labafana. Bawugoba labafana manje. Basibhekisa phezulu. Azobhekisa phezulu labafana. Uzani, hey, hamba nani, uzani, hamba nani ngiyi-one. Ah, manje ngeke acale. Eh, angeke acale malume. Mara I don't want to lie. Miyagi is a good guy. If ungakaze umbone, ngeke uphinde umbone, hamba uyofa. Zwile malume. Ngaphandle keyikwelede umfana oright lo. Yabona wena Sly, manje uza ngipapa ke la manje. Umakhosi. Awu, Umakhosi akhona lo. Umakhosi Yeah, akhona. amakhosi ayashawa, masedakiwe amakhosi ayashawa, amakhosi bayibheka. Hayi, sekaphuzile yini chibuku. Uzwile makhosi. Makhosi udakiwe ichibuku. Makhosi. Yini chibuku? Ichibuku le cartoon le lotshwala besizulu. Ah, makhosi ngechibuku. Chibuku leyo. Yeah, ichibuku. Awuyazi Oh, ichibuku? maye mabathi senza umusic wechibuku basho lokho. Futhi nenza icartoon lotshwala. Bathi senza umusic wechibuku. Eh malume. Asiphileni kamnandi. Kube mnandi. I like it this way. Ah, uyazi malume. Yazi. Kodwa ikoya if abayidrop ngiyayidropa this year. Idropa yimi. Makhosi. Siyavuma. Makhosi. Makhosi. Siyavuma. Indodana izoyidropa ikoya. Izokhishwa indodana ikoya this year. Siyavuma. Makhosi. Ehe. Ehe. Hawu madoda. Awu makhosi. Siyavuma. Ikhiphi ikoya makhosi. Malume ngiyayidropa ikoya. Khipha makhosi. Ubaba wangayidropi ngiyayidropa. Now I'm part of that core, that core. Eh. What you call it? Ikoya malume. Koya. Yeah. Kona lo. King of amapiano. I'm sure mina ngiyadropa ipoya. Ipoya. Prince of amapiano. Mina ngivumelana nawe. Emiyaki. Ngiyadropa ipoya. Poya. Yeah, because there's a king, there's a prince. Yeah. Ongakuthandi bazokuthanda. No. No. Bengithi ngiyadropa ikoya, sister drop ipoya. Prince of amapiano. Malume. But ngifuna siye studio. Ngifuna senze iy'bongo zesikopini. Sema. This time. Ngizwile malume. Yabona last time Paul uthe malume khona makhuluma lesayibongo. Wathi ufile kanjani? Ngathi ngifile great. And ngaleso sikhathi bengekho nobaba. Yes. Hola. Poya. Poya dropping soon. Boya dropping soon. Poya. Boya dropping soon. Umakhosi. Prince of Amapiano. Prince of Mapiano. Prince of Mapiano, akekho omunye. Awuyazi. From the king of Amapiano. Ah, siyakhuphuka malume. Siyakhuphuka. Uhamba nayo sinayo. Siphethe uKabza De Small no Sly. Awu, khuphuka mfoka mkhulu. Khuphuka. Nasa tsotsi. Ah. Ah, mina ngiyadrop ipoya. Angakhohlwa. Poya. Ngicela babambe lamagama. Oh, ubushoni. Ngicela babambe lamagama. No. No, mara ipoya kumele sidrop. Sidrop ipoya mfana ngiyakutshela. Sengicabangile. Aselele etafuleni. Asambeni. Owami, owami. Asambile. Aselele la etafuleni fast sithi 1 2 malume. Wena uyathanda ukudlisa into ezishisayo. Yakhe. Yini pho? Uyabona kwenzana ipoya le. Ipoya. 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 Umlilo. We-big Yawo lokuthi. Yeke mfana iphole kancane. Oh. Yes. Oh. Miyazi. Wala ngabo mfana. I wish ngabe benikhona ma-chefs. Oh. Oh. Yabona lento mase isoma malume ifuna utshwala. Ayifuni isibhedlela lento le. Phuza. Bathi lento ifuna utshwala. Bathi lento, hayi, yekujobe manje. Ikhanda lakho phakathi. Ufaka ujobe. Ufaka ujobe. Akusavukeki la. Kama. Bathi lento ifuna utshwala. Lento ifuna utshwala. Bathi lento ifuna utshwala manje. Lento ifuna utshwala. Bathi lento ifuna utshwala. Ngithi lento ifuna utshwala. Asiphuzeni. Lento ifuna utshwala. Lento ifuna utshwala. Ku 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 ku. Kuthi ku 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 ku. Kubuka mfakamkhulu. Awahluleka malume. Umiya kuphi umakambishasi? Uphuma Kambishasi Entertainment. Ah, Junior. Junior, redropa. Nangu Junior. Redropa Scorpion Kings 2.0 mfana ka White. Redropa Scorpion Kings 2.0. Yeah. Ah, Matumane. Matumane. Dumela mfanaka. Ah, ke bua le pore. Direla mfanaka. Direla. Ah, white Matumane o etsalang mfanaka? Ah, mfana. Eh, bamba kanjalo, bamba kanjalo. Wemdletshe, wemdletshe. Umdletshe uthi bamba kanjalo umdletshe. Unana ke wave ntho eo. Yabona iScorpion Kings esisha ngathi angeke silunge. iScorpion Kings esisha ngathi angeke silunge. Uyadlala lo mfana. Ah, uyavutha. Uvutha umlilo lamba. Matumane ukayi mfanaka. Matumane. Sure mfanaka. Nangu Matumane. Sure mfanaka. Direla. Betang bafana ba, betang bafana ba. Ah, bafana ba bona. Ah, bafana ka ba itse re tsere wave mfana ke re tsere wave. Hai pia fela mfana. Abatse bafana. Ah, re ba shape ka Scorpion Kings nyana, Scorpion Kings nyana album. Yeah, re drop. Phela tshwanetse ro jika pele kwa Nigeria ra mfiti ro ba bona ro kapa wave nyana wa bona. Ah, ke a utlwa Matumane mfanaka, ke a utlwa. Okay, invite, yes. Power tlamehile ra drop mfana, tlamehile ra drop eh. Ah, Scorpion Kings 2.0. A re ba shape ka Scorpion Kings nyana album nyana. 7 songs, 8 songs nyana. Yangizwa? A re re 12 mfana. Ya, ke tla boa le dabi, ke tshwere dabi mo. Ah, ndapa. Siyabonga na inwele. Eh, malume. Mamela, wemdlethe. Baba. Si invite mfana ngiyeza lapha. Eh? Si invite ngiyeza. Ah, ngisazophuma manje. Na uqalile. Skik up namuhla mfanaka. Ah, mfana tshwanetse ra ilojika ko Dubai da wa bona. Ah, mfana, bana sicedele album mfana. Scorpion Kings 2.0. Yeah, mele se drop mfana. 8 songs nyana. Yeah, before June. Before June re drop re fa. Before June. Bana ka tsone ka o tseba wena ka o ka drop wa thoma drop lo stop lo drop tutu ke. Ah, Matumane mfanaka. Ake right. Ke itshwere ntwe mfanaka, ke itshwere ntwe. Ya no wa ro nkenya mo efeng no. Ke submit no, ke submit no, ke submit tutu no. O nkentse mo efeng mo mfana? O tla bona lwe, o tla bona. Eh, tlo kapa mollo mfana, tlo kapa mollo. Ah, tlo kapa mollo. Ah, mfana. Ah, mfana yazi ngicabanga. Mele sifile up FNB. Lo nyaka lo sifile up FNB. Ah, right tlatsa FNB mfana. Right tlatsa. Hle. Right tlatsa FNB. Sifaka bo. This time mele sifaka bo Starcap. Yeah. Bafana ba re tlamehile re ba kenye bo Starcap. Mele sifaka bafana ba ka da bo Starcap. Bo Starcap bo Shilo. Wa bona. Tlamehile re ba fake bafana ba. Tlamehile re ba fake bafana ba mfana ka. Ah, white pori. White pori, matumane. Ya papta, thank you papta. Eh baba, lento le uyithathaphi? Eh. Ai, O mong mfana rona o mong ke yo morumba mo. Tlamehile re mo kenye le ena o itse. Moroma ne? Scorpion King Store. Ya, re Scorpion kenye King mo Scorpion Store. King Store. Ah, re ba tsena ka Morumba, Mr. Kev. Ya. Ka bona, musical tape, something something. Ya, re bone hore re ka irang mo man. Eish. Ya, le ex dabinyana. Ex Ya, dabinyana mo. Ex dabi. Plus Dabi o tshwere mollo mfana. Eh? O mmone wa chata Dabi. Dabi o tshwere mollo mfana. Ah, Rey Mysterio. Keng le thomo hafa lona. Rey Mysterio 619. Se le hafa ne. O reng Rey Mysterio? Baba, ungazosiphazamisa. Eh baba, sihamba ngomoya la. Moya wa eng o kentse dituku mo. Sihamba ngomoya baba. O kentse dituku mo. Sihamba ngomoya. Khonman, ke a bona mfana ka o shape number 1 ka di bolwetse, tshwere ke bolwetse. Eh, ke a bona, ke a bona Ke wetsa. wele Ke a mfana, bona ke wetsa, bolwetse, mfana ka. ke bolwetse, ke bolwetse no mfana, ke bolwetse, re tshwere ke bolwetse. Ya, ke bolwetse, tshwere ke bolwetse. Ah, re number 1, right mfana ka, re number 1. Khanya njalo number 10, re ba tsena, re ba tsena. Okay. Stakef, Wa itse ke di Stakef o submit, Stakef o submit. fela. Ah, wa bona no re Stakef o tshwere submit. wa bona re tshwere zinqumalo no ka mo live ka. Eh? Ah, tlo kae? Re tshwere zinqumalo a shuka bonnet e pink yo. Ah, wa nyela. Eh, le zinqumala ka thaba tshwanele nna. Eh. Tlamehile re kene le ene mo studio mo. Ka bonnet e pink wa mmona ke yo zi. Eh? Ah, bafana bo badala kakhulu mfana. Kibuwa li Vino wadlala, Stakef wadlala, and ke dropa kowa. Why ba sa nyaka go dropa bafana ba kana? Ah, mabayeke, mabayeke. Ngiyodropa poa, ngiyodropa poa, no. Tshotse pisang Ya fela. dropa poa no mfana. Let's O go tla to Pink tshotse pisang 2.0. fela mfana sa wa re o tla bona mtlholo. Ah, O mong ke yo. Ara ka o Wa bona. bona, la bona le bolela masepa mo di-commenteng, la ipona ke. Le bolela masepa. Wa mmona o mong ke yo a re, what happened to you yesterday? What do you mean what happened to me yesterday? Ah, ke thomile yaanong. Ke thomile. Ah, tshwantsano e manyana ho. Ke thomile. What Ah, happened to me yesterday? manyane. What happened? Se etsahetseng, se etsahetse, Se se etsahetse, le mo. maobane. We move. Oh. Matumane. Le gona o bona motho Fela bja. a itumetse fela, a didimetse fela nje, a shapa di-hit. Eh, Matumane mfanaka. Eh, mfana, senze kuningi for le genre le. Abo Stakef bayazi. Senze kuningi for le genre le. Senze kuningi for le genre le. Ah, manje. Push. Bafika ngethi step, bafika ngethi step sibuye. Senze kuningi for le genre le. Entle papta. O itse tlamehile re etse yang mfanaka? Yeah. Tlamehile re drope Scorpion Kings Afro House. Re ba tlatse bafana. Ah, a re tile ka bona mfana. Tlamehile re dule ka bona re ba tlatse. Ene wa itse e ka spana mfana. Tlamehile re ba tlatse. A ke re o mmona le ene ke yo ga ba nyaka go releasa rekere. Re tla e dropa le rona rekere ya Scorpion Kings. Ah, re ke ra lebala mfana. Re ke ra yo mongwe. Ke nna. Re tla e Mo dropa wa rekere. mfana le ka di etsa kaofela. Re tla e Lapho dropa rekere. Ha re kuyaziwa. tsebe. Ha re tsebe. Ah, o tla tseba he mfana. Ke wave ra o kapa. Tlo Ah, dropa, white. no. Eh, No so. ke artist laka le man. Wena wena ukhulumisa wena ukhuluma kakhulu ilento efake ekhanda. With Stakef. With or without Stakef, re tla dropa rekere mfana ka Ra e wa. dropa rekere mfana. Ba tla bona ko pele. Re kapa mollo rona. Re tshameke. Oh. Wena Ene ungakhipha lento ekhanda Re uzoba dropa right. re ya ko Piano People. Akere ra hosta Piano People da ka May ko London, ko UK. Re dropa ka the day. Ya, mna bin. A re shape Scorpion Kings Tonya. Ya ke re thoma pele ka da ko Piano People. Ya. In ko London da re ba check nyana Tsamaya ko lo London, dropa. overseas. Wa bona. Eh, ende Ba mfana. dropa, ba ra Eh, dropa rona. Ke tla kromela something, ke tshwere something le morumba mfana ya tsamaya mfana. Ya, Ah, wena o phela romele, o o tla romele mo ke romela, o bone romele Ya mo. tsamaya. E romele mo ke utlwe e utlwe. Bengizosendela uStakef ingoma mara beyoba igospel. Beyoba Ah, uyamazi. Wamuyitse ka di-court so. Befuna ukusendela uStarcave project, abeyoba igospel. Ngibonile. Oh, ke Easter mos o nyakang. Ah, wa utlwa yaanong. Easter chale, Easter. O re betha ka moya kwa paseka. Lo relaxanyana wa bona. O bitsa Jesu mfethu. O ube noJesu man. Yabona. Cabanga sekafaka umurumba kugospel. Ungamkhuzisa, it's fine man. Ube noJesu nyana man, ube noJesu. Yesu. Hawu. Yesu. Yeah, ube noJesu nyana. Mani nanifuna umkutla waya. Murumba. Eh? Ah, a re ba tsena ka iphinyana. Scorpion King is iphinyana. Seven songs yana. Re tsene bafana ba ka o Starcave. Chef. Ya re ba fake dale. Tlamehile Why, ba ja, re ba tsene mo. Bo Tycoon, Tycoon. Ya bo Tycoon re ba Ntwana kenye. tsa, ntwana tsa. Re tse kaofela, tlamehile re tse kaofela. Ya, ke ba batla kaofela. The cake Le is bo big. Marumba. What? Ke ba batla kaofela. A ba nyaka go spana bafana, Hayi. ba nyaka go spana. Tshwantse ke boye ka bo ngathi Akere- sekudlalwa kakhulu manje. Akere ba thomile ka di Call of Duty thing. Ngathi What? sekudlalwa Call of what? kakhulu. Eh mare Yo, monate Call of Duty, monate Call of Duty. Yo, ke. E monate Call of Duty. Yo. Maobane ke bona lebitso le leng le ngwetse Kruger mole. Yabo. Yaanong motho o thotse monna game kaofela. Mo le setse e tlo felang teng ba mo shaya. O re ke ba ka bo. Wa bo, a shapora mo thusa. Hanti di man monna. Ara ke ntho ke Freddy. Ke re Freddy. A re Freddy ke ra. O bona le yona Call of Duty. Wa bona bo Freddy ke ba sa bolela, ba sa bolela. And that. Ba bethiwa ka mole. Ever since kwadlala i-Call of Duty, angaze ngizwe hit. Angaze Hayi ngizwe baba, hit. bafana. ufuna ukuthini? Angaze ngizwe hit. Eh, baba. Ba dlala bafana, ba Eh, ne baba. di Call of Duty. Ke tshwere di-hit fela. Tlamehile re di bane di PS5 tse mo studiong tse. Ah, panaka bangwisela Ya, company lona le ka bafana ba. di-banna Bangwisela ko company. studio-ong or ke eng, le ka Ah, na di-banna. e kabza, nna ke re o ba kobe bafana ba. Cause ka ke re o ba kobe bafana ba. Cause ga ba nyaka go Ah, spana. ra jetsa. Re batla the new energy. Kumele sithole the new energy. Ya, Ah, ba usake badlala tsamaye, ba kakhulu. tsamaye Badlala bafana ba. kakhulu. Ba nyaka go spana, ba Badlala nyaka go kakhulu. spana. Ah, abanyaka isipana mfanaka. A ba tsamaye. Nna re busy ra ba lwela mo gore ba kgone go dropa music, mara ba nyaka go dropa. Ah. Ga ba nyaka go dropa bafana ba. Ah, mfana nna ke dropile, chale, ke dropile. O dropile leng go romele music re o dlale. Wa bona Ah, sa ke bo obvious, a ke re ke dropile le artwork. Wa utlwa dropileng gospel. Yeah, Ke one fa Easter, Jo, ke Easter, o nyakang? Ke Easter, chale. Ke batla Rona re tshwere ke rekere, bolwetse ke batla no. rekere. Bolwetse ke wave, re nyaka rekere. Ha ena bolwetse bo o tshwere ke bolwetse ba bjala. Ha hona bolwetse bo o O dlala tshwereng, dapi bolwetse wena, wa bo mo bo itse dapi. tshwereng ke ba bjala. Wa mo itse dapi wena. Wa mo tsebe dapi. Oi, le mpotsa ka meya ke mo E utlwe mapela lona le re ke dapi utlwe o sena meriri. re mogwantinyana. Dapi, Dapi. Dapi o sena meriri. Umalume o shila tu Dapi, tlohala dapi. mo panaka, tlohala mo Dapi, tlohala mo panaka. Miyagi, uthini golf, uthini ugiya one. Wada kata kata kata. Uthini ugiya one. Ah. Ba nyaka go spana jo. Tlamehile re ba rute gore ba spane. Ba nyaka go apara di-amini. Junior, o e bone video e le postileng ke Sly Paptari sizolimala. Ngiyakufaka gear one, okay. Ya, la zofa. Hayi, umuntu Miyaki uyithathaphi le moto mara? Hayi, Miyaki uyitsaka kae koloi e? Hayi man, tshwanetse le jwetse Dapo wa o sa bane le moriri mo ra man, tshwanetse a etse plan ka koloi hey golf ele Ah, Dapi, izolimaza abantu. Dapi ke mpanaka, ke tla mo rekega polonyana, ke tla mo rekega polonyana. Ya, tlamehile re ba tshware sharp mona bafana ba. Cause ba re tshwere sharp le rona wa bona. Eish. Tshwere sharp. Ah, ska wa. Tlamehile ba spane, tlamehile ba bereke bafana ba. Yabo, shape hitnyana, ke mshape ka stance nyana. Wa bona stansenyana mole re mo tshware ka apartmentnyana, wa bona, a be mnandi. Ah, good work. That's all we need. Botsa bana ka takep ke morekere polo. GTI. GT e ready. O reketse mang? Stakep. Stakep ke Wena o morekere reketse polo nna polo. GTI. Red. Ya tsamaya. Ya tsamaya wa kitime ke rekere. Ah, chale ke wave chale. Ke wave jale ra ba kapa batho wa bona dapi wa chata no ra chata no. Eh, tapi. Hey, ah ke bone mfana o postile di dance dipina mo le mo chateng ya top 10. Awa tjho wa bona no. Fitlhile no ke Next time, Bro. next time o tla ba a re dapi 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 Ah, dapi bo Morumba dapi, bo Morumba dapi, bo dapi, Morumba ba dapi. sa nyaka sipana ba re blue tick no ene ke bafana ba rena. Ah, Lo kubuza Morumba. ngemoto yami. Ufuna ngikhuluma Morumba. izinto ezi-wrong kulelayo. Abanyaka Morumba sipana yami. abatlo bereka Morumba o batla sly fela. Ya o nyaka kabza fela o. A sa nyaka go sipana le madumane. Ah, Morumba mpanaka ke tsamaya ka G-Wagon mo. No, ke tsamaya ka G-Wagon. Motla thi. Ah, ke tsamaya ka G-Wagon mpanaka libala, libala, libala. Morumba tlamehile ino tlamehile a kene ka mo studiong le rena re spane man. A tlohele ntho ya hae ya go inotlelela ka ntlong ka mole. Ka ntlong now and then. Ah, beki shapa hard cover nyana ya poa. Poa. Yeah, e tsamayang mfanaka re o dropa leng gape Ah, ha ke nyako dropa. Re ba tsena. June re dropa poa. Eh, mara re ba tsena ka tutu ka. Ya o fetsa o dropa le ne ke nyako o dropa ga ke nyako o dropa sindile wena mon. Ei. Tlakawata mpanaka. Ke tlakawata wa Ah, wa itse wena. tseo o ka nkgabata blind mfana. Ei. Eh, ke tlakawata mpanaka. Eh, Wa o bona tla le bona spook. Se ke mathele ka ko Afro ka mole re tshwere mollonyana le ka mole wa bona. Ah, wa itse. Ratlanyana, re ratlanyana. So o drope mo fetse ke le nna ke Eh, no monna dropa. hape ona le nngwe ke e bethileng mfana Afro. Hey. Sta ke bele nyakeng ko Afro Hey. man. Ya wa la bona yaanong. Eh, monna nna ke betha noma yini mfethu. Eh, sa mpotsa hore ke nyakang. Ke betha noma yini. Ah, Ao, langeni Morumba madoda. And yabo njoba so uyenza ngathi uye emagigini. Uye nakoti njoba Ene nimbona. ba drive around the complex na. O tswile ko ntlong. O O tswile tswile ko Uyenza ngathi uye ntlong. o tswile mo Mall emagigini. of Africa mole. Yeah. Uphume endlini athi ayasini. Ithi Uye ground nasport. nje la. Uye nasport lo muntu lo. Ah. Uye O sa ye nasport. Nelspruit nyana la. Sharp, O ye Nelspruit mo. sharp, sharp. A boya o performa ko Phillies ko Midrand. Yama makasale headset leli ningafunga ukuthi unamagiga hayi baba. Ah, ni. O collecta someone e airport. Awa. Hey baba. Eh ino. Hayi Niyakhinya khona. Nezwa, niyakhinya. Oyaphi? Oyaphi? Sebabona ngale emakhosini. Oyaphi? Eastern Cape. Wemdlethe. Yini, East London. Angeke kuze khuluma lo phansi malume. Malume. Mr. Ah, malume. Mr. Murumba, uright mfanaka? Yebo. Ah, mnandi Awe. mnandi Grootman. Malume lo mfana lo akafuna ukusebenza lo. Eh? Lo mfana akafuna ukusebenza lo. Ah, kadala nasebenza. Kanti Mara ufuna ama-hit. Akafuna ukusebenza lo mfana. Kade asebenza mos. Uyangiblutika Mina la. ngiyagijimisa ama-hit mfana. Mina Ngathi kuyadlalwa. ngiyangishaya isigubhu. Eh, Ah, Matumane. Ngiyagijimisa. Matumane. Mfanaka. Mo batla mpana o bua lena. Yeah. Bua lena. One text. One text. Ah, wena papa. Re tla qabana kaofela. Ke tla msapa ka one text. One text. Ah, ke tlo bua le wena, ke tlo bua le o utlweletse mfana. Nala ka Tuesday ke mbatla mo ntlong wa itse le yena. Ah, Tuesday, Thursdays ke mbatla mo ntlong. E re a boe mo a yang teng a se ka ya gigging re kene studio no. Ah, ke re santsana jika airport phela. Wabuya. Ya eh hayi. O shapa round kada. Ye madoda. Ake silungise le. E re ke shootha di-picture fela ka boa ke bona mo ntlong ya ke fetsa mo. Gents, hey, wo, ake nime kancane man. Malume. Kev, masimba mani lawo wafaka ekhanda manje. Yini le nto le? Yini lo doti muntu lo ufaka ekhanda? Hawu, ibhonet malume. Ibhonet yokunuka. Ostar Kev sekuyibedi manje malume. Ah, man, just come on man. Ah man, bafethu ah man. Yabona nje ukuthi Yabona. Easter Ostar yabona nje Kev ukuthi uyibedi ibhonet. manje. Umalume ucabanga elinye ibhonet mfana. Ucabanga ibhonet yemoto malume. Awuslanga. Eh malume. Ostar Kev seyibedi manje akafuna ukusebenza. Ufocusise kububedini lo. Hey baba, nna ke bereka every day baba. Every day. Tsotso lebedi wena. Yini le nto esekhanda? Ibhonet bonnet. malume, ngenzela inwele ukuthi zingamosheki. I-wrong line. And akusiyakhe. Bonnet nangu ngihleli nomakhosi la. Umakhosi la ngihleli no Ah, five keepers. Yeah, Ah, five. Right. Morumba mfanaka, morumba. Re ba shapa ka joint iphinyana. December. Re ba shapa ka joint iphinyana. Ba tla bona something. Ah, Awa itse hey. papa ke teng. Ah, ba tla bona something. Mfanaka Tuesday, Thursday re tsena mo studio. Eh, Ke tla Kabza ke mfana. tla bitsa bafana ba ko Star Cape. Ke tla Kabza bitsa mfana. bafana ba ko Star Cape. Ke batla mo studio. Wena no senda code fela tsa bona. Tsa tsena. Eh, Kabza mfana. Re ya leng kwa Merida mfana. Eh, mfanaka, amire mfana he. Wa bona di jeans tse tsa mfana. Gwa change tone. Ai mfana, santse re kwa Miri mfana. Gwa change tone, o motsisa gore ya ne kwa Miri. Ah, amire mfanaka, amire mfana. Awekho amasenti. Ara nawe Grootman Pori hlupha ufaka isikelo. Kutla uyo. O re wetsala.